Вай боккхий нах, вай тахан вӀашагӀтеха, цу боккхийча наха вай хаттар дича, эггара хьалха, да, шоай Сибре хьайоагӀа цар, хӀана аьлча хало хиннай царна цигача. Иштта кхыдолаш дола, шоашта дагадоагӀаш дола шоай хӀама хьадоагӀа цар. Фу аргдар аз хӀанз, хӀара саг ший-ший моттиг ма хулий, динца хоттаденна дола хӀама хьоахадеш хилча, эггара сайна дукхагӀа диса-диса, дагадоаллаш, хоза хеташ хинна долаш долча хӀамах хӀама да, со се деша вагӀача хана, дийшача Ӏаламнахаца аз яьккха йолаш йола. Уж вай Ӏаламнах тамашийна хоза гӀулакх долаш, Даьлах кхерар долаш, тамашийна нах бар уж. ХӀанз тӀехьара вай дийша баьнна кегий нах, царна Дала доккха дика даьд, дикалга кхаьча-кхаьча, тхоца дийшачарна, кхычарца дийшачарна дика кхаьчад царна. Далла хоастам ба, Даьла беркат хилда. Амма бакъда царна кхаьчачул доккха дика сайга кхаьчар санна хет сона, хӀана, дӀабаха бола Ӏаламнах бий, царца боккхагӀа болча Ӏаламнахаца цхьана гулвала вӀаштӀехьадаьлар са. Со царца деша водача хана, деша оттача хана, са дукха ха яьннаяц, 18 шу даьннадар са, 19 шу даьннадар са. ТӀехьара цар хьехаш, цу поколенес тӀехьара хьеха, сол тӀехьа хьеха саг вац. Тха хьеха вӀаштӀехьадаьлацар царца. Со деша ваьгӀар вар Махьмад, Оздой, Саьлмарза Махьмад. Из Махьмад-молла волча мишта нийсвелар со деша. Цу заман деша-м деша оаха. Тха даь-веший къонгаш бар, Сайхудин Амир воккха вар, дийша вар. Цу шера Догура вахар, Догура ма варий вай кегий нах. А тхона юхе вахар Албагачий Мухьмад, из а Догура вахар, цар хьалха доахар тхо, кегий нах дар тхо дешаш. А кхы Мухьмад Басир, Дала гешт долда Мухьмад Басир, из а Догура вахар. А фу дергда аьнна, даь-воша, даь-вежарий, чӀоагӀа дика даь-вежарий бар са бараш, хӀанз Амир да, Сулейм, шоана хеза хургва массанена, тамашийна дика Даьла лай вар из, дика саг вар из. Тхо деша дагӀар дукха кегий нах доллашехьа, цун ший бараш бах соца деша, вокх веший бараш бах, тӀаккха даь-воша Илез вар, цун бараш бах. Уж багӀашехь цу даь-вежараша Махьмад-моллага баха-баха, со деша дӀаэца аьннад. Цар веший воӀ хул со. ТӀаккха цу хана со даь-даьца цхьана ваьха-ваьха, тха даь-да дӀакхалхавар иштта. Цу заман иштта цхьаь вар со. А моттиг йолаш Махьмад-моллас со воккха хиннав, уже со хьийха йисте а ваьннав. Кхы хьеха сона могаргдац. Моттиг иштта аьнна къамаьл хиннад цун. Абу-Бакр, иштта деша цхьа зӀамсаг вар вайцига. Цига гӀо аьнна, со цхьа шу воккха ва из, из кӀезига хьалха водар сов. Цунга деша цо хьехаргда аьнна моттиг йича, цига вахар со тӀаккха. Цу даь-вошас хьааьннад, цига дӀагӀо аьнна. А дӀавахача, цо сона ховргдац, уж хьеха тафсираш хьеха ховргдац цо. Са вӀаштӀехьадаьдац, цо сехьа аз деша валац аьлар. А юха аз чу а вена дӀааьлча, массане папа оалар тха даь-вешийга. ТӀаккха хӀанз геттара аьттув ба-кх хьа, аьлар, цо дӀавахийтачо хьехац аьнна дале, цига дӀаваха мара мича вац хьа. ТӀаккха Ӏанар дохар са. Ӏанар дохача, цун воӀ хьаараяьккха, воӀ Мухьмад-Баширга. Иштта аьннадар, иштта моттиг яр, ала сона аьлар из. ТӀаккха сох хоза ца хеташ, цо дӀачу а ваха, къамаьл дӀадича, Махьмад-моллас, Дала гешт долда цох, сона могаргдац, воккха ва со, Ӏаьдал чӀоагӀа да, хала да, могаргдац ала сона аьннадар. ТӀаккха цо, да-да, сона из дӀаала могаргдац, цо Ӏайха дӀааргда аьнна, хьаараваьнна, сога аьлар, хьачувола хьога. ТӀаккха дӀачуваьлча со, вагӀар из, чӀоагӀа эздий. Назрани вагӀар. Мала год? Год яхар аз да, 82-й год аз. ТӀаккха моттиг ма хиллингехьа, оаха дадас хаьттар сога, оаха дада ма цул тӀехьа ала алсар сога. Ай, хьо-м арме ваха везаш хургвий, аьлар сога. ТӀаккха дешар дусаргда, аьлар, вай къахьега, укх сахьате дусаргдар пайда дац. Да-да, аьлар, иштта каьхаташ доахаш воал со, отсрочкаш йоах аз, ваха везаргвац, кӀалхарвала гӀерт со. Ай, хьо балха хургвий, аьлар цхьаннахьа. Балха вац со, аьлар аз, балха цӀагӀа Ӏийна. Алсаскалца а деша долаш ва со. Иштта ваьгӀа, ваьгӀа. Цхьа шура йизар жайнаш дар вайна. Сона цудар ма бӀаргамашка го, аьлар, хьога из хургдолаш, из да сога, аьлар аз. Хьавар хьажа, кхоана хьавоагӀа. Кхоана Ӏуйрийна, кхоана Ӏуйрийна аьлар цо сога, делкъа ламаз даьчул тӀехьагӀа, иштта ши сахьат долаш, кхоъ долаш, из ха яр цо оттаяр. Деша хьавоагӀа. А деша дӀахо волавелча, аз дешара, сона дийшар аз цунца. Ер Ӏа ха ма оалаш цо, чӀоагӀа тамашийна эздий саг вар из, но цу дешара, ахчара цунна юхе Ӏа ха магацар сона. Укх дунен тӀа мел дола хӀама дувце, цунна юхе Ӏа ха магацар сона, сона хац цо фу дар. Аз мел дийша дешар, ура латташ дийшад аз. Цунна юхе цо Ӏодешар, цунна юхе Ӏодехьаш. ТӀаккха айса Ӏодеш. ВаллахӀи, бакъ ма дий из, из дарс Ӏодийша со ваьлча, хӀанз иштта костюм юхаш, ухаш со цига дӀа дукха хиннача. Сона тӀаювхаш йола кош тӀашмисал тӀехьа тохар. ХӀама йоахац цох цо. ХӀаьта сайгара гӀалат далар кхер со цун хьалхашка. Иззал тамашийна ший дегӀаца эздел, цо ший дегӀаца дар эздел. ТӀаккха сога аьлар цо грамматика дӀачӀоагӀъе, Мальсагов вар вайцига Мухьаммад-молла яхаш. ЧӀоагӀа дика саг вар из, тамашийна, Ӏабдулкъадир Мухьаммад-молла. Цига дӀахо веза хьо. Грамматика ӀочӀоагӀъе заодно. КӀал уж кегий жайнаш дерригаш дийша вар со, тӀаккха цунца аз дешаш тафсираш да. Укхаза тафсираш дешаш да, цига грамматика ешка. Цига грамматика дӀа а йолаяь, грамматика цо укхо вайтав ма аьннадий дӀаийцар со. ЧӀоагӀа дешар хоза дӀадувц са, тӀаккха сайна хьа мел хьийхар, беррига уж кегий нах, беррига со волча цӀагӀа вӀашагӀдетталора тхо, хӀара сарахьа 70 саг, 20 саг мутаӀалим вар хьаухаш. ТӀаккха цхьаннена жалаш дӀахьех, вукхарна тафсираш хьех, е умузаш хьех, бинаӀ хьех. Но из дешар юха автоматически шаьра ма дой массаза. Из кӀал цӀагӀа хьехаш хьаза мо хьужарех яцар, цӀагӀа хьаухаш я тхо долча. Даь-да ваьхача, тхо дерригаш вӀашагӀдетта, Ӏамалара, цига дукха вӀашагӀдетталора. ТӀаккха цхьа ха яьлар, иштта кхо-биъ бутт баьннача дани газет техар тхона Грознера. Из молла, е молла берашта хьехаш ва аьнна. Газет техача, со дӀавахача, цу вокхо аьлар сога, цу Малсагнаькъан яхачо. Ялахь, иштта сайна хи дани кӀезига аьхка ухаш нах болга хов сона, аьлар, хала я сона хьеха, со дӀаухаргва хьолча. Вай дӀахо мел хьаухаш дарс техар сона цо. Уж боккхий нах мел дика бар. Со волча хьаве сона дарс хьадоаккхар цо. ТӀаккха Махьмад-молла ер основной чӀоагӀа иштта укхунцара дешар чӀоагӀа дар да са, номер один. Ӏовахача, со меттара хӀанз цӀагӀа аргдолаш санна сайга. Де хӀама дац, кӀаьнк, аьлар цо. Вай хӀу дергда хой хьона, аьлар, моча нах, мунафикъ нах шоай болх хьа ца беча эццахь, аьлар, маьркӀажа ламаза хьаухаргва. Мегаргда, аьлар аз. ДӀаводаш, лош даь, чеш даь, тӀормеш даь, жей хьагучадаьккхаш йолаш дацар. МаьркӀажа ламаза хана деша ух со, тӀаккха вож ухалга воацаш, вож дӀа ма даьннадий, вож гӀулакх. Укхаза со волча цхьа ах шу даьннача дани, цӀаьхха газет техар Грознера, цу хана Чечен-Ингушетия яр вай. Е Махьмад хьехаш ваьнна, вож вац уже. ТӀаккха со Ӏовахача, эгӀаз чӀоагӀа ваха вар. ЧӀоагӀа эгӀаз ваха вар. Газет теха, тӀаккха вай райисполкоме Ӏодвийха, моттиг яьяр. Цу хана фу ха яьннай из? Из яха, из 70 тӀехьа ваьнна вар. 72, что ли, 73, 72, 73. ЭгӀаз чӀоагӀа ваха вар, Ӏаламат ала. Вале веце, ялахь, се бахьанца вас сайга яьннай аз аьнна хаьттад сона, сога аьлар цо, аз аьнна цхьа хӀама дергда вай, аьнна. Фу де деза вай, аьлар аз. Ӏуйра ламаза аьхка уха нах хьагӀеттац, аьлар цо, мунафикъ. Ӏуйра ламаза хьахьоштаргда. Дадда, аьлар аз. Со цӀагӀа хьаотте, воккха саг мича ва, саг вац. ТӀаккха цу хана 17 шу даьлча саг йоалаяьй аз, даь-вежараш, веза йоалае еза аьнна. ТӀаккха со наб йоагӀаш ва, из наб йоагӀаш я. Ӏуйра ламаза хьалха хьагӀатта везаш ва со. Юкъе хӀама ма гӀеттий со иштта, но юкъе се вусар кхер со. ХӀаьта ухаргва со, аьлар аз. Из хада дӀахьа ухаргва со. Оаха мел дийша дешар цул тӀехьагӀа кхо шу совгӀа Ӏуйра ламаза дешар. Цул тӀехьагӀа цхьа газет техацар. Из белгало я, уж мунафикъ нах цу хана хьа ца гӀетта. Имам, имам ховхташ ва саг мунафикъ белгало я, из дийца? أثقل الصلاة على المنافقين, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. صلاة العشاء والصبح. Ӏуйра ламази, пхьера ламази да, цхьан хабар да. ТӀаккха цу хана иштта дешар аз, тӀаккха хӀанз юкъе дисар мишта нийсделар сайна. Цхьан дийнахьа сона чӀоагӀа бехк хет со хьехаш волча сагах. Ӏуйрийна висар со хьа ца хеташ. Эй, хӀанз фу де аз? Аз бӀаргаш хьадувш сийденна юкъара. А со дӀаваха веза, 100 ди йолаш дӀаваха веза со, ламаз де воаллаш дӀаваха веза со. Со дӀа мел вахача хана, кийчвале, барзкъа тӀадийхе, кога ши носки тӀайийхе, сога хьежа вар из. ЧӀоагӀа тамаш де эздел дар, кхоана Ӏехаде. ТӀаккха, Везан Даьла, хӀанз фу дергда, со иззал Ӏалам саг, сога хьежа воагӀе, хӀанз деша дӀа ца воацаш, Ӏийха со, ма чӀоагӀа гӀалат дар-кх аз да, аьнна, чӀоагӀа согӀа даьд аз, дӀа а ваха, ала эхь хет сона. Кхоана-м гӀоргва хьона со, аьнна, шоллагӀча дийнахьа цхьа будильник дар цӀагӀа, из дита, кхы а доккхагӀа дар хьадена, юххе ба а бена, сай майга юххе баьсса, Ӏо а оттабаь, чу Ӏочуоттадаьд аз, тата со чӀоагӀа детталуш. Аз бӀаргаш хьадисча, ара сий дика, шоллагӀча. Везан Даьла, хӀанз фу де деза, хӀанз-м ер валар ма дий. ЧӀоагӀа эхь хийтад сона, дагадоал сона из. Тховсара Ӏовужаргва, кхоалагӀа бийсан Ӏовужаргвац аьнна, нигат даь, кӀувс Ӏобилла, кӀувс ца же Ӏадала Ӏохайна со. Дешаш ва, 1 сахьат, 2 сахьат, 3 сахьат, Ӏуйра ламаз ха хилла, со сахьата тӀа тӀахьежача, нийсса 5 минот дисар. Дера, тахан-м шайтӀа эшадар хьона аз, аьнна, иштта се вагӀача кӀувс тӀа иштта аркъал жокъус. Аз ши бӀарг хьабийна сирта. Фу де дезар са? Везан Даьла, фу дергда аз, мишта дешаргдар дӀахо, ер-м духхьал цу шайтӀано духьале чӀоагӀа яьй со. ТӀаккха се школе вагӀаш баьлла гургал дагабоаллар сона, боккха гургал. ВагӀа-вагӀа завхозга аьлар аз, гургал вала беза сона, бале запас. Цо веллар сона цхьа гургал. Чу бена дӀатӀехьа пенах сайна юххе. Плюс подключить даь, минус, цхьа сахьат доаллар тха цӀагӀа доккха дӀоаккха хесташ. Аьрсанга хьаарабаьккха, из дӀоагӀа сайна дешача хана стрелка цунах Ӏотхьокхалургйолаш. Де сахьат дезий сона, кхо сахьат дезий сона. Гургал-м даь, тӀох цу улица мел вар со воагӀа. Цхьа ди кхы тӀехьа висар. Цхьа ди тӀехьа висар. Уж нах мишта бар? Тамашийна Даьла гаргара нах бар уж, овлияаш бар уж, Даьла гаргара нах бар уж. Цо тафсир Ӏодешача хана, из бе долаш дола йовлакх, тӀоа далла хийла, цо из тафсир дешаш, из Къуръан тафсир цо Ӏодеш, цунна юхе лаьттар со. Иззал чӀоагӀа Даьлах тешар дар царга, Даьла везар дар царга. Вай къам Сибрех дахача хана, цу къамо юхе дахаш дола къамаш санна, цхьа дӀакегабенна дӀа ца бохийташ, къам хьалорадаь, цӀена долаш, кхалсага, гӀалгӀай кхалсага, кхыча къаман саг дӀатӀакхайдача, кераста саг тӀакхайдача, цун наькъа Ӏобаьхка казакаш хиннаб цар, цилина хьалъайя. ХӀаьта кӀалхара казахаш хиннаб, вӀалла дин доацаш. Вай гӀалгӀай кхалсаг бахьанца, цунна тӀакхувдаш вола саг човхаве, набахте вахе, 15 шу, 20 шу гӀалгӀачун зӀамсаг Ӏотувле. ГӀалгӀа гӀалгӀачоа тӀаэтте, хийла 10 шу, 15 шу набахте водар. ГӀалгӀа мецал леш ва аьнна шийна хезача, цун кӀа а вахе, из бахьанца набахте водар. Иззал тамашийна кхалхар хиннай цига хиннар. Из укх Ӏаламнаха хьехам баьб уж цу халча хана. Ераш укхазара Ӏоболх хиннай, вайцига Сибрера Ӏоболхача, ши махьал мара дийша баьнна хиннабац уж. Цу метте юха вӀашагӀбетталуш, цу метте уж махьалаш хьацӀенадеш, диъ махьал Ӏочакхдаьккха. Из шариӀатаца, хӀанз вай муфтият я, хӀанз-м къазият я, моллагӀа спорный дола вопрос да. Къазият цар цӀагӀа яр, муфтият цар цӀагӀа яр, имам цар цӀагӀа вар, деррига цар цӀагӀа дар. Иштта хӀанз царна дарс цо дӀахьехаш латтача хана, дӀа хийла саг хьачувоагӀа хиннай, специально кхо кор долча комнате мара дешацар оаха. Улицах ши кор дар, уллув хьачувоагӀа, коа хьачувоагӀаш вихьараш кхоалагӀа кор дар. Из коа саг хьачувоагӀаш хуле, жай дӀаюстар дале, сога дӀаюстар вала, оаха дӀа-хьа яхе да оаха. Даже моллагӀа саг хьачувоагӀа, иззал лоравеш хьехар цар из. Вот царца яьккха ха, цар деш хинна къамаьлаш, цар къамах дог лазаш хиннар, царна шоай къам дезар, бусалба нах безар, бусалба дин царна дӀахьеха дезаш хилар, уж тамашийна нах бар уж. Хьахедаргахьа, со сайна эзар шера се ваьхача, царца се кхоачаш воаш санна хет сона. Иззал имангахьа тоабан бар уж. Хьахедаргахьа, цхьан хӀамо Ӏехабаь, бакъдолча хӀаман юхабаргбацар уж. Дика нах бар уж, цӀена нах бар уж. ТӀаккха цигача цар хьахьехаш лаьтта хӀама, цар беркат тахан хӀирий я вайна юхе даха къам. Дукха нах муртадаш хиннаб цар. Дин дӀахийца, керастал дин дӀабахаб. Иштта черсашкахьа вай Ӏоарадаьлча, дехьа-сехьа дехьа даьлча, разный дин долаш нах ба. ГӀалгӀа, хьо кераста ва аьлча, раьза хургволаш цхьа гӀалгӀа вац. Из цу наьха заслуга я из, цу наха хьийга къа да из. Цар даь дика хӀама да из. Из царца айса яьккха ха, сай ханага елча, эггара дикагӀа из хет сона. Эггара халагӀа ха яр из. ХӀанз бакъдар дийцача, цу карточкаца се ӀотӀахьежача, концлагере ваьллаш санна хет сона се, иззал хала ха яр, массадола хӀама дешар ма дацар. Хоза яр, амма бакъда хӀаьта из ха хоза яр. Нах моллагӀа долаш дола хӀама да аьлча, наьха дегаш делхаш дар. Нах юкъе моастагӀал долаш дацар, Ӏадаватал дацар, моастагӀал дацар. Адам Ӏилман лерхӀам дикагӀа беш бар, Ӏаламнаьха лерхӀам дикагӀа беш бар, хам дикагӀа беш бар. Долча хӀаман хам бора. Иштта из ха дика хет сона, сайга хаьттача, хӀанз айса яьккхача ханах. Иштта да-кх из. СанӀат да аьлча, масал доаладаьд аз, вай мехка бар исламски институте хьехаш Ӏабдул-Мурзи, Муса яхаш, укх юхе яхар из, Афганистанца юхе Муса яхаш цхьа Ӏарбий. Цар аьлар-кх цӀабахача, Египте дахача хана вӀашагӀкхийтача: укх дунен тӀа эггара хозагӀа оаха яьккха ха малагӀа я тхога хаьттача, укх дунен чу тхога кхаьча дика малагӀа да аьнна хаьттача, оаха аргдар аьлар гӀалгӀай мехка яьккха ши шу да аьнна. Иштта хоза гӀулакх шугара бӀаргадайра тхона, шун къам бӀаргадайра тхона. Из санна тахан цу Ӏаламнаха, иштта дукха ба уж Ӏаламнах, массадола вирдах бараш Ӏаламнах, аз къоастабаь яхац уж. Берригаш уж Ӏаламнах бий, Хьажий мурдех бараш, Накъшбандий бараш, моллагӀа Ӏовдий мурдех бараш, берригаш Ӏаламнах, дика Ӏаламнах бараш шоаш, дика нах бараш шоаш. Уж хьоахабеш метте цар вай лерхӀам бе безаш. Дала гешт долда царна, Дала къахетам болба царна, Дала диканца къематдийнахьа бекхам болба царна аьнна вай ала дезаш нах бар уж. Геттара хӀанз тӀехьарча хана кийча наха юкъе из мо дола хӀама къамаьл, иштта атта хозац из де. ХӀанз цу хана со дийша йисте ваьннача хана, хӀанз вай мехка хинна бола кагий наха юкъера, хӀанз дагарволча, ялхлагӀа вар со йисте ваьнна. ХӀанз эзар хургбий вайцига. Уж Ӏаламнах фу нах бар цар, фу дора цар? МоллагӀа дола хӀама дий, масала, ламазаца хоттаденна дале, цӀенагӀа дар мара хьаэцаргдацар цар. ХӀана аьлча, сага иман чӀоагӀа хилар, бусалба динагахьа чӀоагӀа хилар фуд? Хьарам да, хьанал да аьнна, малейший сомнени йола хӀама дий, из хьарам хилар хеташ дуташ хургва из, масала. Цхьадола вопрос йоагӀа, хьанал да, хьарам да аьнна, хӀанз да пиво хьадеш метте къамаьлаш ут цу юкъе. Иман чӀоагӀа дар кхераш из дуташ хургва, дезац цо. Ше сомнени йий цунга, дезац цо из. Малейший сомнени дӀайсар доалаш. Из санна ламаз хьоахадеш метте, малейший сомнени йолаш дола хӀама дӀадаккха яхаш, цӀена ламаз хьаэцаргахьа, ламаз хьадергахьа, суннат ламаз дукхагӀа де яхаш, суннат марха дукхагӀа кхаба яхаш, сагӀа дукхагӀа дӀале яхаш, дикадар дукхагӀа ала, дукхагӀа тасбихь яккха, дукхагӀа Даьла хьоахаве, дукхагӀа дика хӀама хьаде, цу хӀаман тӀа сутара бора цар. Массаза дикагӀа совбагӀа дий, дикагӀа дола хӀама, массаза хьасовдоахаш бар уж. Цхьа ер-м иштта хилча мегаргдар, из-м тоъаргдар, из дича кӀалхарваьннавар хьо, царех саг вацар дац. Хьа ха йий, из йоайийтаргьяр хьо цар. Из хьадича хьона маьл хургболга ха а ховш, жи варе хьаде яхаргдар хьо цар. Из да хьона, из да хьона, из да хьона. Из болх хьалбузар цо. Иштта дар цу Ӏаламнаьха къамаьл. Дийнахьа шоай хаттар аз деш. Хьажал, хӀама белгалдоаккх, хаттараш лувш вола саг ший цӀи, тайпан цӀи аьнна из деш. Мовзиев Мухьмад яхаш ва. Хизар, Ӏа ма аллара, цу хана иштта чӀоагӀа дика ха яр аьнна. Тахан кхыча беса Ӏилма атта доаллаш йиш йолаш, Ӏилма дийша иштта нах болаш. Тахан иштта хургдолаш хьона хеташ хьа, фу де деза вай къамо иштта хургйолаш из? Аз фу аргда хьога аьлча, тахан, цу замана масса йолча хана хьаькъалца никъ бе беза вай. Хьаькъалца вай никъ ца бой, дӀадохаргдац вай нийса. Тхьовра хьай даьша хье кхеваьча беса, хьай дезал кхебе ма гӀерталахь, йоах. Из вӀаштӀехьдаргдац. Тахан цу хана цар леладер вайна лелалургда аьлча бакъ дац. Амма бакъда тахан дикагӀдар леладе хьажа деза вай. Вай низ кхоачаргбола дикагӀдар дий, укх наьха хьалага хьежжа, наьха иманага хьежжа, наьха хьаькъалага хьежжа дикадар леладе хьажа деза вай. ХӀана аьлча тахан вайна юкъе латташ дола дика хӀамаш, уж хьалъайде деза вай, мутарна модаш дӀаюстар даха деза вай. Керте дезар фу дар вайна, керте дезар фу дар вайна? Ӏеха ца дайтар вайна. Эггара халагӀа да укх нахчо ше Ӏехавайтар. Ийшав аьнна хӀама дергдац. Йитта аьнна хӀама дергдац. Юха тӀехьагӀа низ болаш йола латаг ва хьо. Ӏехаваь саг вий, цун гӀулакх чӀоагӀа во хул, ирча доал цун гӀулакх. Цу хӀираша Ӏехадар вай. Фактически почти котдаьннадар вай город. Хьалхашкхаьчадар вай, Ӏо Шалдонена дӀаьнна хадар вай. Ӏехадайтар вай цигача. Из санна укхаза дахача Ӏехадайта йиш яц вай. Именно вайна боацаш бола пайда, кхычарна болаш бола пайда бахьанца воаш Ӏехадайта йиш яц. Ара Укх дунен тӀа вай мел долаш дола хӀама дувце а, е деррига дуне, иштта цхьа кхехка-кхехкаш латташ дуне да ер хӀанз. Е деррига дуне цӀи а яьнна, дӀайоае саг вац. Иштта зама эттай, хала зама яр. Цу заман хинна долаш дола хьали хӀанзара хьали баш-башха да. Пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, хаьттад, пайхамара аьнна хиннад, ха йоагӀаргья шуга, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, баш-башха дӀахьамаш истолаш латташ. Шортта дӀахьамаш истолаш латташ, ха йоагӀаргья шуга, цхьа моцал еннача хана, из хьоахадеш метте, хьоадаьд из. Асхьабаша аьннад, Даьла раьза хилва царна: «Я РасулаллахӀ, хӀанз хургда тхо дикагӀа? ХӀанз тха дола, хӀанз дикагӀа да тхо, е цу хана дикагӀа хургда тхо?» ХӀанз дикагӀа да шоана. Хьал саг хувц шоана, дегӀа марзо дужаш. Вообще, фуннагӀа дале а, ламазаца а, мархаца а, фу тарло, Дала фу йоах хьожа, вай баген доал дарца а, гӀийбат юкъера дӀадаккхарца а, вай имана зе кхетаргдола хӀамаш дӀадаха деза вай юкъера. Иманаш хьатоаде деза. Из иман хӀанз укх мел вагӀача сага баш-башха да из. 70 даькъа тӀа кхаччалца декъалуш да из иман. ЦаӀ 10 долаш хургва, со цаӀ долаш хила тарлу. Да вагӀар кхы 10 долаш дакъа хургда, укхун 40 хургда, укхун 70 а хила тарлу. Амма бакъда из иман Ӏа кӀезига луш да из, хьалсовдоалаш да из. Масса йолча хана цхьатарра иман долаш водац саг. Цхьайола ха йоагӀа хьона Ӏа ламаза хьо геттара чӀоагӀа волаш. Цхьайола ха йоагӀа Ӏа мело еш. Цхьайола ха йоагӀа марха кхаба чам болаш, хьо суннат марха сутара волаш. Цхьа ха йоагӀа хьо мело волаш. Цхьайола ха йоагӀа хьо чӀоагӀа Къуръан деша чам болаш. Цхьайола ха йоагӀа хьо мело волаш. Иштта маьждиге вахара, сагӀа далара, хьай баген доал дара, гӀийбат ца дара. Уж иманаш чӀоагӀлуш дола хӀамаш дий, уж дукха леладе деза вай. Иманаш дохадеш дола хӀамаш, гӀийбаташ вай, хӀанз Ӏохайша вай мукъа маьлаш дой, тхьовра хьашт доагӀаш хинначул мукъа долаш арадоал вай. ХӀанз вай дикадар дувце, тхьовра хьашт доагӀачул дикагӀа долаш арадоал вай. Уж хӀамаш вай совдоахаш хуле нагахьа санна, тоалургда вай. Тоадала дезаш да вай, бакъдар аьлча. Со Матенаькъан Илез яхаш ва. Хизар, хӀанз тхьовра вай бийцараш боккхий нах, вай дай мехка баьха Сибре Ӏобаха лелаш ха хьажача, цу хана дукха хинна дийша Ӏалам наха хьехаш. ХӀанз вай юха цӀадаьхкачул тӀехьагӀа, 60-гӀча шера, 70-гӀча, 80-гӀча шера, из геттара чӀоагӀа цӀихеза ма вай, саланза мара. Гешт долда цунна. Из мо иштта кхы хьехаш, къахьегаш, кхыча нахаца, кхычахьа ший моттиг лелаеш саг вале. Уж хьалдӀабаха боккхий нах бий, моллагӀа Ӏа царех цӀи яьккха, иштта лор хьона из. Массаварг иштта лор хьона уж. Уж цу халона чӀоагӀбаь нах бар. Амма бакъда хӀанз вай моттиг кӀезига мел ялар, дингахьа долаш дола хӀама Ӏомадеш вай дале а, дунен хьаькъал царна из хьанийсде ховш, юкъе нах эгӀа ца беш, из дин дӀачӀоагӀде ца хар, фу бахьанца хургда хьо аьнна, айса уйла яь яц цо. Сайна хеташ дола бахьан цхьа бахьан да аз. Уж боккхагӀа бола Ӏаламнах барий, уж хӀанз дийша баьнна Ӏаламнаха юкъе йоккха промежуток я. Мишта? Вай Сибрех дахачул тӀехьагӀа, хӀанз на сегодняшний день 60 лет даьнна, 70 лет даьнна, 50 лет даьнна нах цу заман дийша дац. Тахан из ха яьнна нах бий, цу заман деша аьттув боацаш, е бусалба дар дийшацар цар, е кераста дар дийшацар. То есть цу юкъера промежуток яр йоккха. БоккхагӀа бола Ӏаламнаха юкъери, тӀехьа тӀабоагӀаш болча кагийча наха юкъе кӀезигагӀа дале, 30 лет промежуток яр. Цу юкъа случайно дийша ваьнна Сулумбик молла вар, Измайлов Ӏабдул-Хьамид молла вар, Джончури Мухьаммад вар. Кхы вацар. Кагийча наха юкъера тӀехьара хьатӀа баьхкар хӀанз Ахьмад, Албагачи, кхы цхьацца кагий нах баьхкаб вай тӀехьа. Баьхкаб бале, беце, основной йола масса, къаман, гӀалгӀай къаман потребность закрыть де долаш йола масса, Ӏаламнаьха масса цу юкъе хиннаяц лет 30. Цу 30 лет вай дай бий, хӀанз именно вай дай ба-кх уж. Вай дай ханара болаш бола Ӏаламнах бацар шоана. БоккхагӀа бараш бар, цар дезал хинна бараш бар. Вот из промежуток цу Сибрено цу гӀулакха зе теха дий хьо вайна, аьнна, из уйла яь яхаш. Хац сона. Аллаху аӀлам, хов АллахӀ. Да, Ахьмад. Сулейман Махьмад яхаш, из хьадийца кхо ди дале, ХӀама аьлар, Исхьакъ, бохаш, мехкаш мучи. Интервью. Мишта дӀадерзадир вай? Аз дӀа-м да хьо. Цу вийца, со дика саг хилар, цу мишта дӀадерзадир? Со Ӏоваха, чӀоагӀа эхь хеташ вахар со. Со Ӏоваха, дӀачуваьлча. ДиълагӀча дийнахьа Ӏуйра ламаз. ДиълагӀча дийнахьа Ӏуйра ламаз хӀанз сай хана дӀавахав со. А, из висаварий, да, хьа ца ваха? Ца висацар. Ца, один раз висацар. Воккхача наха бусалба бар, из бусалба бацар. Сога аьлар цо, цӀагӀа хинна веций хьо, дӀай вахавар хьо. ЦӀагӀа хиннав со, аьлар аз, оапаш бийцацар аз, цхьа дош, цӀагӀа хиннав со, аьлар аз. Кхы дӀахо хӀама сога хьатӀахьарцар цо, хайра цунна. Со висарг хайра цунна. Кхы цо дош хьатӀааьлацар, аз дӀааьлацар. Цхьа дош дӀааьлацар. Укх лаьттан букъа тӀа, укх лаьттан букъа тӀа цул дукхагӀа деш хӀама дацар сона. ХьагӀелларгахьа сайл дукхагӀа везаш цун саг хетацар сона. Цо хьалеладечох. Сайл дукхагӀа везаш цун кхы саг ва аьнна хетацар сона. Цул дукхагӀа дезаш хӀама укх лаьттан букъа тӀа сона дацар. Иззал гаргало яр. Иззал тамашийна нах бар уж. Жоп хиларий цо? Хьал, Ахьмад, хаттар. Со Ахьмад Укъаста. Хизар, хӀанз хьо са наьна воша ва, бала дӀахьена ва, бала яр. Цу ма ма ваьккха вай, зигаци. Хизар, хӀанз, Дала гешт долда царна, Мухьаммад Насари, цу заман чухь хинна боккхийча наха. Цар барт хиннаб цар, хӀама беций, дийша болаш а, хӀаллам шоаш долаш а, Ӏадал шоаш дӀатаьа безаш а, всё равно из Ӏилма дӀадовзийта гӀерташ, шоай барт хиннаб, забаргдайташ хиннаб цар адамаш, хӀама деций, цар забаргдайта децаре, хьона, хьо молчарна, цига баха, из Ӏилма царга хьаэца чам хургбац. Из мо тахан латташ положени, иштта барт баь, дийшача имамаш барт баь, иштта укх мехка положени кӀеззига дукха, цун тара цу йой, кӀеззига хотя бы хоттам хургдолаш, дийшача наха барт баь, укхазара хӀама хӀанз иштта дӀадахьа, вӀаштӀехьдаргдарий из хӀанз? Цо дар аргда, со Овсабра ераш болча хана, тхьовра бийца Ӏаламнах, берригаш Ӏаламнах, тамашийна хоза Ӏаламнах, дика Ӏаламнах, хӀанз вай мехка из Махьмад-молла, Ӏумар-молла, Абу-Йист-молла, Сурхо-тӀа Ӏусман-молла, Орц-молла, Нанас, ИбрахӀим-молла, Чоалхара-Хьажа Хьусен, берригаш моллаш, шоайла тхьовра вай Сибрех цӀадаьхкачул тӀехьагӀа Къуръаш деша веца саг волаш, дукха йолаш моттиг. ХӀанз мутаӀаламаш ба яхаш, хьужарех деш из. Аз бакъдар дийцача, тахан таьзет дешар дар, сона таьзет из дешаш хилча дукха Ӏаламнах хьавӀашагӀкхетар. 10-15 Ӏалам саг, саг веннача метте хилча, Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба алар, веннача сага са паргӀатдаккхар, цу Къуръан беркат цу веннача сага кхачар, доккха совгӀат ма дий из. ХӀаьта хӀанз атта Ӏомаяь вай, хьужарех дешаш Къуръанаш. ВӀаштӀехьадаьлча, аз ший коа, саг веннача коа, Ӏуйрийна хьабийха дийша нах, тхьовра иштта дар из. Цига хьабийхар беррига, масса бола, Накъшбанди еш бале, Къадири еш бале, масса вирдах бола нах хоза Ӏохайша Къуръанаш дешар. Зе мичара доал хой хьона, нах юстара бала эттар, эггара доккха бала из да. Ислам. Элчано аьлча вӀаший къастар. ВӀаший къастар, нах вӀаший къастар, дин дӀадоашаш дола хӀама да из. Нах къесташ хиларе, хьо цхьана вагӀаш хиларе тахан. Дуккха хоза вай эшаш дола хӀама дӀа-хьа хаьтта, хьаькъалца из хӀама Ӏодилла йиш я вай. Но вай декъа денна, да хӀара цу цӀагӀа, цхьа ажи цу цӀагӀа, цхьа ажи цу кхаьннахьа вай Ӏоховше, цу чу из аьнна даре хьогӀ занна доагӀа, шайтӀано уйла чутувс, аьнна доацар хьадахьа, цхьа юкъера дӀаала коравоагӀа, адам вӀаший гаьна доагӀа. ХӀанз фу делургдар? ХӀанз делургда дика хӀама, хӀана делургда цо из? Вай мисал из дика хӀама хьаде аьттув болаш къам дац. ХӀанз вай оал, вайна юхе дахаш дола къамаш хьаькъал долаш да, хӀанз хӀирий къам хьалаьцача оал вай алци, вай лоалахой ба уж. ХӀанз сайна хетар аргда аз цхьа лоацца масал. Уж хӀирий телевизораш багӀаш, къамаьл деш. Кхо саг ва цига вагӀараш. Цу кхаьнне шоай хӀирий къаман барт бе гӀерташ бохкаш, хӀанз вай санна. Южной Осетии, Северной Осетии цаӀ хинна деза вай. Вай съезд цига еза йоах, вай цхьа къам долга дӀахайтаргдолаш, цхьа съезд осетинского народа яр цар. ХӀаьта цар фу дувц хетар, ладувгӀар цар, хоза хеташ вац из. Фу йоах, ахар мишта доагӀа бар. Из дӀадаьнначул тӀехьагӀа юхера корреспондента цхьа жоп далар. Хаттар далар царна. Кхаьннега. Шоага кхаьннега цхьа вопрос дала аз. А вы верующие? Эггара хьалха шоана жоп дӀадалча, воккха саг ва из, 70 лет тӀехьа ваьнна. ХӀирий ва, цхьа Штырнахаш яхаш цхьа организаци я цар, цун заместитель ва со, аьлар цо. Цо йоах: я атеист. Ах, шоллагӀвар цар депутат волаш ва, Кисаев яхаш ва, цар цхьа кулг болх деш воацаш, вай цхьа телевидене Ӏовена цо къамаьл деш цхьа аз дагавоагӀа сона из. Цо вай телевидене къамаьл деча хана, вай телевидене мел вагӀар пионер волаш, из комсомол, коммунист волаш, иззал статус юкъе разница йолаш вар из, иззал грамотный вар из. Цига принять мел даь йолаш йола постановлени, вай къаман постановлени дагахьа ховра цунна. Вайчарна Ӏодийша хала вӀаштӀехьадаллалца, цунна жирга дагахьа ховра цунна уж. Иззал грамотный саг ва, депутат волаш. Цо аьлар: я православный христианин ва со. КхоалагӀчунга хаьттар: хьо малув, аьнна. Са дай бусалба нах хиннаб, аьлар, у меня родители были мусульмане, я мусульманин. Из хӀирий ва? ХӀирий ва из. Хьа ладувгӀа хӀанз. Хьаькъал долаш дола къам да, цар дай хьаькъал долаш хинна беза, уж хьаькъал долаш хинна. ХӀанз хьо йийца саг йоалае воалл. Фу де деза цо? Саг йоалаеш хилча, хӀирий хьалахай цо, карт жӀарг куллаш я хьогӀ ер, атеистагӀа я хьогӀ ер. ТӀаккха цхьайолча хана саг йоалаеш метте мозгӀар веха веза цар, цхьайолча метте молла веха веза цар, цхьайолча метте ЗАГСе баха беза уж. Саг веннав хьо, масала. Цар таьзет нийсделча, авари е цхьа маслахьата цхьа шоца хиннад тхо цига даха. Цхьавар гроба чу везаш ва хьо, цхьавар мерчан юкъе волаш ва хьо, цхьавар жӀарг дегӀа дӀаволлаш ва хьо, цхьавар вай санна чурт дегӀа дӀаволлаш ва. ЧӀоагӀа ийрча болх беций из? Да уйла цунна хӀанз. Таьзет ваха хьо дӀаэттача, кӀал латташ кок ва хьона, жӀаргаш да хьона, дадаш гроб да хьона. Хьа фу дергдар вай из гӀалгӀай из даларе? Фу дергдар вай хӀанз саг йоалае эттача, цу беса из хӀамаш даларе? Хьажал, вай дай мел сий долаш хиннаб. Цхьа моттиг хьачуялийтай из мо вайцига. Уж дай мо ба яхар малув да? Цар хьаькъал хиннадац яхар малув? МалагӀа из гӀалгӀай санна 100% бусалба дина придерживаться деш, ший къам сохранить дераш? Уж Ӏаламнах мо из болх бер малув? Египте тхо дахача хана 70 миллион населени цар, 12 миллион цу хана масихьинаш ба цар, къопташ, кафираш, жӀаргаш дадаш. 12 миллион населени. ДӀачувеана: «Ассаламу Ӏалайкум». «Ва Ӏалайкум салам. Кайфа хьалак?» аьлча, «АлхьамдулиллахӀ», йоах цо. «Ай, карт жӀарг мо я хьона?» аьлча, «Со масихьин ва», йоах цо. А вай къам, вай къам мишта хоза да, деций? А вайна барт белабац яхар фу яхар? ЗӀамига хилча, вай иззал хоза. ГӀалгӀа, къаракъман мужа волча хьо кераста ва аьлча, хьо хьалатка укхаза. Къаракъман зуле. Иззал Ӏакъидат Ӏочуделлад вай Ӏаламнаха царна, хьо бусалба ва аьнна. Кхы цул чӀоагӀа болх мишта бе? Мишта бе безаш ба из кхы беса? Робот цо хьа ца вой кхы де хӀама мичад? Ах, тахан вай маьждиге хьа цкъа айса даьр аргда аз. Доккха маьждиг. Из маьждиг хьадийлача, вайцига шиннахьа маьждиг дар. Фу де деза? Мишта хилча бахьан. Сайна долча даькъа Ӏусман вар эгӀахьа маьждиге. Ӏоваха, цо царна цу заман муфти вигав аз. Да, Белхарой Султан волху вай из вигав. Аш наха къамаьл дича, Ӏусмана из бакъдар дича, сага хӀамах кхетам езий, цхьа довхана моттиг яр цар цига. Цу йоахача цу тӀа гӀолла дале, вайцига маьждиг хьадилла а укхаза Ӏовахаш моттиг яр цо из. Ва, мула хьачувала ма ала сога, аьлар цо. Аз айса аьннача беса аьннад цо. Ӏусман, аьлар аз, хьай Даьла духьа, хьай пайхамара духьа, Ӏайха оамалаш хьай устаза духьа, хьо хьалчувоагӀаре, дика хетар сона. Со чу имам ва яхаш вий ва. Хьо воккха саг ва. Хьо хьалчувоагӀе, со имам дӀавоал, хьо имам хила веза. Нагахьа санна Ӏа хургвац со, оале, хьо юхавоале, тӀаккха хьа сий деш, хьа лерхӀам беш, хьоца дагадоагӀаш мара чу болх хьабергбац вай. Хьо хьачувоагӀаре, къам хьабарт доагӀаргдар вай. Как раз вайна тӀом хинна ха я из, 95-й год я из. Иштта вагӀаш, бакъдар дийцача, соца лерхӀам даьлар цо чӀоагӀа. Иштта диван вагӀаш, иштта йоах, оф, вай кхы ма чӀоагӀа аьннад-кх аз, аьлар цо. Иштта хьо вий из зӀамсаг цу маьждиге вий аьлар цо, цо ер вий из хаьттача. КӀаьнк, аьлар, аз, бакъдар дийцача, цхьа хӀама аргда хьога, цхьан сага аз аьнна доацаш да. Цига хьалчувоагӀаш вола саг, цхьан сага мо ва аз аргдац хьона, аьлар. Сога сайга ма аьлла, сай иштта общий доацаш, сай личный вопрос бахьанца ца воагӀаш ва хьо со. Нахаца дов долаш вац. Иштта из къамаьл дир цо. Дукхаза хьехам беча хана саг ӀовоагӀар цигача, цунна шу чу а волаш вар Ачалкхера Ваделов Ахьмад яхаш, цхьа чӀоагӀа дика воккха саг. Тамашийна, дийнахьа пхезза молла кхайкаш ламазе. Цига хӀанз цӀа мел водача хана хьачуоттар со волаш. Иштта хьога салам-моаршал дӀале яц, сона фу бер ма дий цхьаккха цу Ӏаламнаха хьайхе. Хьа хьехама со раьза ва хьона. Хьога салам-моаршал дӀале аьнна тӀехьа оалар со, цхьан цо ала ца ала, аз фу даьд, цхьаккха мишта даьд аз. Иштта барт бе гӀертад аьнна ях аз. Вай тасбихь яр ешаш, суннаташ даьчул тӀехьагӀа делкъа ламаз дича. Накъшбандерча наха делкъа ламаз Мадинагахьа ешар из. ХӀанз вай маьждиге ешаш берш яцарга хьал. ТӀехьа делкъа ламаз суннаташ да, Ибн Хьажар да, иштта еш аьнна оттадаьд из. Дале а, Накъшбанди нах хьачубоагӀар болаш, вайна юкъе барт хургболаш, из тасбихь хьалхайоаккхаргья вайна, из тасбихь хьалхаяьккхар вай маьждиге. Цул тӀехьагӀа хаттараш дир сога цхьаболча боккхийча наха, маьждиге поднять дир из вопрос. ХӀана яьккхай, малагӀа пайда ба цох баьннар? Цох баьнна пайда ба яхар аз, вай цаӀ иш хилар. Вай ях, шо тха бусалба вежарий да, вай цаӀ иш хила деза. Из мел яхача хана нийсда вайна. Вай из дӀадаьккхар юкъера тӀаккха нийсдац вай. Цудухьа вайна массадола вирдах бола нах вай барт хила беза. Цу маьждиге цхьан вирдах волаш волча сага Ӏотталургдолаш дола цхьа дош чу аьннадарий, цхьа минот айса йоаккхаргьяр, айса аьннадац, саг кӀалтӀадац. Чу хьачубаьхка болаш бола кегий нах, разный нах нийслу чу. Разный форма йолаш нийслу. Разный беса кулг хьаийдеш нийслу, дӀаоттар долаш нийслу. Цхьацца боккхийча наха, тхьовра эггара хьалха бӀаргадайнача хана хӀама, цхьацца нах, боккхий нах, тамаш еш, духьале еш, хӀама доаца хӀама юкъе доагӀандаь, фуд хьогӀ яхаш, боккхий нах, цу хӀаман тӀехьа цхьабараш, цхьа сагот деш хулар, бале а, беце а, хӀама алаш, вас ма елаш. Укх чу гӀалгӀа цӀи йолаш вола саг хьачувеча укх маьждиге, сай метте ва-кх со, укх чу со везаш ва-кх аьнна, хетаргдолаш дола хӀама оттаде деза вай укх чу яхаш, из моттиг лоаттае гӀертар. ДӀабеш бола хьехам цхьан сага гӀерта баь бац. Аз тхьовра аз вийца даь-вошас, сога оалар из. Тайпа хьоадий, тайпа ӀотоӀадеш дола къамаьл ма дий. Цхьа саг тайпан саго во хӀама даьдарий, цӀи йоаккхаргья Ӏа, цхьа хӀама дергда Ӏа, но тайпа Ӏа ма тоӀаде. Тайпа ӀотоӀадеш дукха дика нах ба цу юкъе. Дукха наха халахетар хул цох. Вирдах лаьца вопрос, тха дай иштта бар оалаш. Вирд ӀотоӀаде цхьан метте къамаьл ма дий. ХӀана аьлча, дукха нах ба уж. Шоай тхьовра денз уйла саца моттиг йолаш боккхий нах ба уж. Ӏа царех мукъа къамаьл де Ӏа ӀотоӀабича, юхабоал уж. Де дезар фуд, масса вола саг хьачувоагӀаш маьждиге, нах дӀачуоал ца беш. Дала, пайхамара яхар дӀаалацар. Адам ше хьаэца, адам ше хьаэца, Дала кхетам беннаб цунна, Дала хьаькъал деннад цунна. Ӏа низагӀа дайта долаш дола хӀама дий, из-м кӀал нифакъал долаш да. Вай къамано барт долаш иман дилла дий вай, вайгахьа нифакъал кӀалдисаш дилла дац, дог лаьза долаш дац. Амма бакъда низ хьачувена, топ ӀотӀаоттадаь, шалта хьалъайдаь Ӏа иман диллийтарий хьога? Раьза воаццашехь мегаргда со бусалба ва яхе, кӀал нифакъал долаш хул йоах цу мо иман. Цудухьа вай Даьла къахетамца нахага из барт хургболаш, хьачу мел вена волаш вола саг, уж хьабе гӀерташ. ХӀанз маьждиге сагӀа луча хана, оаха фу даьд барт хургболаш? Боккхийча наха кӀаьнкага аз сагӀа дӀадекъа. ТӀаккха вӀаштӀехьадалацар цар из де. Из да те яр аз, машхури гой шоана, соцзащита, цигара спискаш хьаяьлча. Соцзащита спискаш хьалъайя, цу тӀа татараш бах вай. Цу тӀа кхыча къаман нохчий бах. Разный нах ба цу. ТӀаккха геттара кӀалиса цхьа йоккха саг яхар гӀазкхий. Цхьа шиъ ва. Массанена цхьатарра дӀадекъар из. ДӀадийкъачул тӀехьагӀа ши-кхо ди долаш вай Назране баха татараш вӀашагӀкхийтта. Шоайцига вабет цо яр. ХӀанз оаш санна истол оттадаь, дӀа а вийха. Массане шоашта васкеташ яздайта. ХӀанз уж тӀехьа маьждиге а вахар. Тха лерхӀам бе хоза хет. Из хӀама далар миссел цул доккхагӀа да тхона лерхӀам тхоайца бе. Тхоай долаш дола вопрос хьога хатта мегаргдий, цу хана цхьа тӀабахка шоай вопрос отташ. Шоай васкет доаккхийташ. ВаллахӀи, эшаш болча хӀаман дакъа лоацаш, вайца бола болаш моттиг яр цар. ТӀаккха укхаза магистральни Картой маьждиг дахача улица сацалац цо. Удаш цхьа йоккха саг йоагӀа гӀаджайгаш. ДӀа мугӀа ала яхаш машен тӀара Ӏоваьнна латт цо, наькъал де, из яхача наькъал де латт цо, кхывола саг волаш. ТӀаккха из йоккха саг вале яхаш из йоккха саг. Из яь лам йикха йилхар из. А цо йоах, с мечети пришли, йоах, вай туркхаш баха Ӏоболхаш, шоай сагӀа дӀалуш, дӀалуш чуотташ. А цу юхе бахача наха тётя Валя оалаш хиннад цох, цу туркхо тётя Валя аьнна чукхайкав туркх. Хьааьннад, с мечети помощь принесли, аьннад, имамаш хьона дакъа де аьннад. Мухь тӀехьа йилхар из, йилха, йилха. Со йоах, йилхар со йоах. Ахча бахьанца йилха яц со йоах цо. Сайца баь маьждиге сайна гӀо даьд аьлча, хоза хийтар со йоах. Сона цхьаннахьара гӀо даь дац хьона йоах, маьждигера иштта гӀо даь хоза хийтар со. Яр кӀезига болх беча, кӀезига цунна болх беча, иман гаргара из. Иштта цу нахаца, вайна юкъе бахача кхыча къаман нахаца хоза гӀулакх доацаш, царга иман дуллаш. Уж иман дуллаш бола нах бий, иман дилла дезаш бола нах. Уж нах лохаш, пайхамара асхьабаша 1000 километр дӀаихаб уж. 1000, 2000 километр никъ баьб цар дӀа, иман дилла нах лохаш, уж хӀирий мо бола нах лохаш, уж гуржий мо бола нах лохаш, гӀазкхий мо бола нах лохаш, царга иман диллийта гӀерташ. ЖожагӀате хьалха оттаеш, пайхамара дин кхайкадаьдац, оаш иман ца дулле, жожагӀате гӀоргда шо яхадац пайхамара. Пайхамара къахетамца, ялсамаленца, юкъе хоза гӀулакх лаца, ший асхьабаш дӀахьокхаш дола хоза гӀулакх, ше дӀахьокхаш хоза гӀулакхаца иман диллийтад цар наха. Иман диллийта обязательно Ӏаламнах безац. Базаре воале ер, ший базар еш вола саг цӀена базар яйта. Лоалахо вий ер, лоалахочунца хоза гӀулакх дӀахьокх. Балха воале, балха хоза гӀулакх дӀахьокх. Делахь, ер дин са а хургдар, укхунгахьа аманат да, ер-м тешаме ва, ер-м цӀена ва, дегӀа цӀена хилийта ер, барзкъа цӀена хилийта ер, къамаьла цӀена хилийта ер. ТӀаккха иман дулларгда, тӀаккха хьаэцаргда ислам. Иштта цу хӀаман тӀехьа цу кхыча къаман нахаца къахьегаш, вайна юкъе къахьегаш. Дерригаш хоза бусалба нах ма дий вай. Юкъера хӀуннагӀа дале, хьагӀ хӀама дӀа а яьккха. Цхьа дуне дезаро, ахча дезаро кег мо хийла саг. Цу хӀаман тӀехьа сутара доацаш, вай барт хуларе, хьакхедарга, вайл хозагӀа даха йиш йолаш, укх дунен тӀа къам кхетац со сайна. Кхы дийсай йина хаттар дийша. Ал ИбрахӀим. Оашкара ИбрахӀим яхаш, хӀанз 18 шу даьнна дий имам Назрани? Назрани 95-м году укхаза хьавенав со, кхо шу дар со Ачалкхе имам деш ва. Цу хана со хьалвоагӀа 95-м году со. Москва. Дала маьрша долда, дий хьона. Из болх баьча мара хургдац, цига латташ бола низ а хало, дий хьона, ер йоккха я шахьар я, укхаза, дий хьона, тайп-тайпара нах бах. Наха юкъе маслахьат деш, Ӏаяхача бесса со дукха хиннав цу маьждиге, дий хьона. Сона хьа цига иштта нах юкъе барт эгӀабекъо хӀама я, дий хьона, нах шоайла ӀотоӀаваь хӀама оалаш хезадац. Из цхьа гӀозот масал болх ба из, дий хьона, Дала маьрша болба, дий хьона. Хаттар, мишта дар аьлча, хӀанз 19 шера Назране имам деш, эггара, дий хьона, хьай вӀаштӀехьадаьнна, дика хеташ дола, ер вӀаштӀехьадаьнна са аьнна, дий хьона, цхьа хоза хеташ дола хӀама, дагаш тесса дола хӀама малагӀа да, е вӀаштӀехьа ца а доалаш, дий хьона, де дезаш да-кх из аьнна дагадоалаш да са ши хӀама, дий хьона, белгалдоаккхар. ВӀаштӀехьадаьнна хӀама малагӀа да сона? Маьждиге хьаухаш бола нах а, аз доккхал деш бакъдар дийцача, цхьа хӀама да. Из маьждиг зулама юкъе ца дахийта, вӀаштӀехьадала денна, шоана бац цо дукъахьегар шоана. ХӀанз-м Даьла къахетамца зуламаш дӀадийрзад. ХӀанзал кхо ди, пхи шу хьалха маьждиге Ӏоводаш хилча, наӀарга милици Ӏоэтте. Вай маьждиге наӀарга. Машенаш дӀаюхе ца юташ. Фу хургда, мала хургда даха ца хеташ. ӀотӀалаьнна машен, фу тӀоаш леладар, хӀана оттаб, сенна эттаб нах йолча. Тахан цхьа машен араяьнна эккхаргйолаш, мича эккхаргья хац, нах дукха вӀашагӀкхеташ эккхаргья аьлча. ДӀачуваьлча хьехам хьабе, цу наха дӀабар мала хьош хинна, Везан Даьла, ший дезалах юха кхетаргвий хьо ер. ХӀанз аз дац ца оалехь, тӀехьагӀа фу хургда хьогӀ, Везан Даьла, нагахьа санна хулаш дале, сона хинна дӀадерзалде, кхы сага хӀама ца хулаш яхаш. Духхьал зулам ца хилийтар дарий маьждиге, цун дукха илла я. Из ца хилар доккхал доацаш. Из хьехам наха дӀаэцаргбоаца хьехам, наха къоабалбе Ӏобужаргбоаца хьехам. Дала яхаш дукха низаш даьд цо. Низ хьаюкъе лелачар оал из. Кхы Ӏаьдало яхаш, Ӏаьдало хӀама яхаш хӀама дац, Ӏаьдало со стороны наблюдать деш да, хьо гӀалат мича вахаш, масала яхаш. Кхыдар хилда из, вай Ӏаьдал яхац аз, арахьара хилда из, дехьара хилда из. Дехьара хӀама яхац аз, из ма эшаш дац. Масала ях аз. Из дий фуннагӀа дале, уж хӀамаш дарий, цхьа Дала беча къахетамах дош лораде, моттиг лорае, цхьа волча сага фу гӀетта, Ӏа цӀагӀа хьекхаш, кулгаш Ӏобетташ, ма аьлар цо, ма къонах ва из. Дош дац шоана из. Вай керте дар фуд хой шоана? Вай къам лорадер. Зулам хьачу ца даккхар. Зулам хьачудаьнна, кегар хьахинна беларе, из дӀа ца боаккхалуш, 10 шу, 20 шу дӀадода. Цхьа ди ма дар вай, урод кегар хьабер. Цхьан дийнахьа кегар хьабир вай. 22 шу дӀадаьнна, из кегар вай дӀа ца боаккхалуш. ФуннагӀа дале къам кегий нах. Ялла акхар саг йоалаеча, ялла ераш баьхача, акхар дезал хилча, акхар дезалий дезал хилча, акхар дийшача, акхар къаман пайда бича, доккха совгӀат дар-кх из, ма дика хӀама дар-кх из. Ераш могаш болаш шоай дезала маьрша юхакхийтташ ма доккха хӀама дар-кх из. Из уйла нигат йолаш, из керте хетац цо из хӀама. Аьттув баьннар, массадарга из хетац цо. Цкъа денз цхьа аьттув ца баьннар, аьттув ца баьннар. Бакъдар дийцача, аз барт ховргбар вай. Барт ховргбар, декъала дар аз вай цхьаккха хӀаман да. Эггара халагӀдар, вайна зе хьадергдар, зе даргдар, тӀехьа тӀабоагӀачарна зе даргдар, вай декъала дар шоана. Из ховргдар цхьаккха хӀаман да. Бакъдар дийцача, со мо волаш вола эзар корзагӀваьнна къахьийгача, цу хӀаман тӀа низ кхоачам боацаш, чӀоагӀа бола низ цу хӀаман тӀа къахьийга бекъала болаш нах. Со мо эзар къахьийгача, са низ кхоачам боацаш бола низ, уж бекъала болаш, низ тӀабе мара къаман. Цар определённо шоай балхаца аьттув баьб. Бакъдар, из шоана хов, тхона хов, вай массанена ховш да из. Дале деце, керте дар фу да, вай вӀаший барт. ВӀаший къахетаме хилар. Ислам яхар фуд из? Вай пайхамара лоацца ма аьннад, бусалба саг малав аьлча, ший метта, ший кулге наха зе ца дар ва из. ХӀана аьлча наха зе ца деш, наха гӀийбаташ ца деш, наха мукъамаьлаш ца деш, наха цӀераш ца дехкаш, наьха рузкъан тӀа а ца къудаш, наьха хьакъ даа а ца гӀерташ, дӀахьалха ваьннар тӀехьа латташ болча наха къахетаме луш, ший балха тӀа вахача наьха хьакъ дӀакхачийта гӀерташ, юкъера йола взятка дӀа а яьккха, цӀена долаш, дика долаш, вӀаший дукха деш дӀадахар. Из дар вайна дезар, из аьттув баьнна бац вай. Аьттув баьнна бац вай. Вай декъа мел луча хана ийша хургда вай, низ кӀезига хургда вай. Вай барт мел долча хана низ чӀоагӀа хургда вай. Барт хила яхаш хьа мел доагӀаш дола къамаьл Даьла оагӀорахьа доагӀа шоана. Декъале яхаш хьа мел доагӀа къамаьл шайтӀа оагӀорахьа доагӀа шоана. Из правило, бусалба дина правило шоана из. Барт хила яхаш хьа мел доагӀар Даьла оагӀорахьа да шоана, декъале яхаш хьа мел доагӀар шайтӀа оагӀорахьа да шоана. Конец иштта ма яхача. Кхо бесса адам долаш да. Дуккха бесса долаш да. Амма бакъда вай тоаба екъалуш доацаш дола бахьан малагӀа дар, керте дола бахьан, Даьла са а ваьле, пайхамар бакъваьле. Из долаш ма дий вайга массанега. Цхьа Къуръан ма дий вайга. Цхьа къиблат ма дий вайга. Цхьа пайхамар ма вий вайга. Ай, из беций вай барт хургбоагӀа? Из еций из? Лард из еций? Лард из ма йий вай. Цу ларда тӀехьа вай лаьттача, нагахьа санна тахан шоай вирда боаккхаш болча наха из дӀахеца ца лой, так, хьо Даьла са а веш вий ва, хьо пайхамар бакъвеш вий ва, Къуръан бакъдеш вий хьо ва, Макка къулбехьа тӀавийрза ламаз деш вий хьо ва. Ислам дин дий хьа да. Ай, цу тӀа из хьавош ва-кх из тӀаккха. Из каждый вар хьайна везача беса ла а баьккха хьайх, из хинна вацар аьнна. Ай, Малики мазхӀаб долаш ва, Хьанафи мазхӀаб долаш ва, ШафиӀи мазхӀаб долаш ва. Разный мазхӀабаш ма дий. Из мазхӀаб дар аьнна, из ве мича хет арахьа. ХӀана аьлча, сона бакъдар дийцача, барт эгӀабар из хетац, барт эгӀабар вай чура дика йоацаш йола уйлаш хет сона. Вай бусалба хуле, валлахӀи, дера, укх дунен тӀа мел волаш вола саг хьох маьрша хургва, хьо бусалба вале. Укх дунен тӀа мел волаш вола цхьан сагаца моастагӀал леладергма дац. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьан дийнахьа маьждиге Ӏохайна вагӀаш, хӀанз хьачувоагӀаргва шоана укх маьждиге. من أهل الجنة, ялсмален ахӀлах хургвола саг, ялсмале гӀоргволча нахах хургвола саг хӀанз хьачувоагӀаргва шоана, аьннад пайхамаро. Аьрда бе ши маьчи йолаш, иштта бата Ӏохьекхаш, кулг хий дӀадоаккхаш, Укх нах хьачуваьле, хӀанз хьо санна саг хьачуваьле. Берригаш нах бӀарахьажар цунна. ШоллагӀча дийнахьа аьлар пайхамаро: ялсмала гӀоргболча наха укх нах хӀанз хьачуаргва шо. Из укх нах хьачуваьле, иштта ши маьчи бе йоаллаш, ламаз дийца хий кулг Ӏохьокхаш. КхоалагӀча дийнахьа аьлар пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: ялсмала гӀоргболча наха саг хӀанз хьачуаргва шо. Из укх нах, из ши маьчи бе йоаллаш, ший ламаз дийца хий дӀадоаккха хьачуваьлар цо. Чу чура асхьабех вола цхьа саг тӀехьавахар цунна. Хьоца бийса йоаккхаргья аз. Кхо бийса яьккхар цо цунца. Кхо бийса яьлча аьлар цо: со сенна венавар хой хьона? Хьо пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, ялсмала гӀоргболча наха гӀоргва аьнна, хургва аьнна, кхозза аьнна, цӀи яьккхар, ялсмала гӀоргболча наха укх нах хьачуаргва шо. Кхозза хьачуваьннар хьо вар. Ӏа леладер фу леладу хьажа, из хӀама сайна Ӏомаде, цу хӀаманца сайна ялсмала гӀоргболаш хьогара Ӏомаде венавар со. Наха деш беса ламаз ду Ӏа. Цхьаккха сов хӀама дац хьа деш. Амма бакъда бийсан кӀалтӀавоалача хана Ӏа Даьла цӀи йоаккхаш бӀаргадайра сона. Кхы хӀама хьогара бӀаргадайнадац сона. Кхы укхул совленна Ӏа деш дика хӀама дий хьа? ХӀанз хьога гуча сона, сенна дац, аьлар цо. Е да-кх аз дер. Кхы цхьаккха дац. Из дӀаволавелар, сабар дел, аьлар цо, тӀехьакхайка, юхаверза. Амма бакъда цхьа хӀама да са, аьлар цо. Ӏуйрийна, цкъа Ӏуйрийна ваьнна вац ше, аьлар цо, укх лаьттан букъа тӀа цхьан бусалба сагаца чу моастагӀал долаш, цхьан бусалба сагаца хьагӀ йолаш. Сайранга ваха вац ше цхьан бусалба сагаца хьагӀ йолаш, моастагӀал долаш. Из-м да са дагачу, аьлар цо. А, аьлар цо. Из да хьона хьога, из да кхаьча. Тахан вай вӀаший моастагӀал доацаш, бусалба дино яхаш дар, керте дар. Из ма дий, вирд аьнна вай цох цӀи тиллар, вирд алар, цо доаккхаш дола ла илахӀа иллаллахӀ да 100, 15-за астагӀфируллахӀ да, 15-за салот да. АстагӀфируллахӀ 15-за алар, пайхамар ше, Ӏалайхи ссалату вассалам, дийнахьа 70-за астагӀфируллахӀ оалаш ма хиннай. Из ца ховш хила йиш мичай. لا إله إلا الله واذكروا الله ذكرا كثيرا ма йоахий Дала. Дукха Даьла хьоахавеш, пайхамара ла илахӀа иллаллахӀ асхьабаша оалаш ма хиннабий. لا إله إلا الله яха дош цхьан оагӀорахьа тарзаргдолаш, ворхӀе сигале, ворхӀе лаьтта цхьан оагӀорахьа тарзаргдолаш, из котдаргдар вирд из да-кх. يا أيها الذين آمنوا، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Дала Къуръан тӀа, Ӏазза ва жалла, веза воккха волча Дала, Даьлеи малейкашеи пайхамара салот дех шо, оаш а пайхамара салот дергда, из да-кх вирд. ДӀадаккха. Вирд тахан саг веннача метте дахад тхо. لا إله إلا الله, 70 тысяч раз لا إله إلا الله яр цар. Саг хьааравена, дӀавеллар из. Цунна тӀа дакъа ламаз даьд цо, дӀавихьа дӀавеллар из. Берригаш нах Дала гешт долда, Дала къахетам болба, вари саг яр. Иштта цо дийца критический отношени хила йиш яц шоана вай цу хӀамашта. Хила йиш яц шоана. Цу хӀаманца Ӏехадала йиш яц вай. Аз тахан вирд защищать де валац со, сона вирда адвокат хуларгвац, из ший да волча моттиге. Но цу вирдо хьакхайкадеш дар дий, Даьла хьоахаве йоах цо. Шо вӀаший къахетаме хила йоах цо. ВӀаший кӀаьда-мерза хила йоах цо. Кура ма хила йоах, ӀатаӀа йоах. Илисха-Юртарчун дош да-кх аьнна. Мишта? Укх лаьттан букъа тӀа мел волаш вола сага кога кӀал дола эйла миссел са уйла ӀотоӀаяь, тӀехьа варкя, е Дала кхаьча ца шийла. Из курал иззал дӀаяккха яхар да. Массадола вирд иштта яхаш. Вирд-м да, нах бий нах. А, вот, нах бий. Иштта ала, нах хьатоабе беза. Да, нах ба, нах ба. Хьажал, хӀанз чу вӀашагӀкхеташ ма дий, хӀа? Оаш хӀанз тахан, из мо йолаш йола материал, хӀанз чу вӀашагӀкхетача, хӀанз аз маьждиге, иштта тоадалаш фу дар, иштта тоадалаш фу дар. Вай фуннагӀа дале, керте дар фуд, тхьовра дийцар да. Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, цхьан саго тӀавена: «Я РасулаллахӀ, Дала фу тӀадиллад сона?» — аьлар цо. Пхи ламаз, марха хаза ма хазадий шоана, хьажол, закат, пхи дакъа Ӏодагардича, шахӀадат. Хьо бакъ пайхамар вайташ, Даьлах дув ма буъ аз. ХӀама ӀотӀатохаргдац, тӀера Ӏодоаккхаргдац аз, аьлар цо. Из дӀавийрзача, пайхамара аьннад: ялсмала гӀоргболча наха бӀарг тоха безам бале, цу къонахчоа бӀарг тоха беза. Валла, Ӏа вирд ца леладой, из цӀена леладеш хьо дӀавода, ялсмала гӀоргволаш шеко яц. Амма бакъда вирд леладеш шийна даржагахьа соввала, шийна Ӏибадатагахьа соввала, Даьлаца ший гаргало тоае соввала, саго даьд аьнна, цунах инкарло лаца йиш яц. Укх дунен тӀа мел йолаш йола паччахьалкхе, бусалба паччахьалкхе. Тахан Государственни форма хьаяьчул тӀехьагӀа цхьацца сиясаташ я цар, политика я цар. Тахан Сире ший политика я, Ираке ший политика я, Мисре ший политика я, Сауде ший политика я, Йемене ший политика я, разни политикаш я цар. ТӀаккха сиясий политика масса йолаш хӀанз, цар массане мел леладер вай укхаза леладе отте, вай дайна дале леларгдолаш дац. Разни теченеш, цар каждый государстве шоай-шоай образаш я цар, шоай-шоай измененеш я цар. Цунах дар воаш хьаийца вай керте дар. Даьла цаӀ вар, пайхамар бакъвар. Къуръан бакъдер, къиблат бакъдер, вай воша ва-кх из. Вай имамо фу аьннад ШафиӀийчо? Цо аьннар фуд, тӀехьара цо аьнна дош хой шоана? «كل أهل القبلة مسلمون», аьннад цо. Мел хоза дош да цо аьннар. Къулбехьа Ӏовирза, Макка хьажза долча корта Ӏотохаш мел вар бусалба саг ва шоана, аьннад цо. ТӀаккха хьо тӀарикъата вале, хьо бусалба вац. Хьо ваххабист вале, хьо иштта ва, ваххабист вообще из дош ала йиш йолаш дац. Хьо иштта вале, хьо вешта ва. Ӏа мазхӀаб леладе йиш яц. Уж хӀамаш юкъе даха йиш яц шоана уж. Аз цхьа хӀама аргда шоана. Любой жай, любой жай хьаде укхаза. Ӏа доладел Ӏа деш. Любой сагага юкъера ца деш, подряд Ӏа дешал ала. Махьал хьада, любой фикъхӀа жай хьада. Ӏа доладаларе, первый вариант иштта я, аввал иштта йоах, сани иштта йоах, къийла иштта йоах. На каждую тему несколько вариантов хӀама йоах из. Мнений. Мнений, несколько мнений. Ай, тӀаккха каждый мнени тӀехьа иддад. Из мнени, цун кхы-кхы мнени яр яхаш. Ӏаламнаха из ве веза, из дӀаваккха веза ма чу. Ай, ецу из. Уважаю его мнение. Но цар массане фу йоах, тхо оаха массане яхачул хьалха первый мнени чӀоагӀа я. Цунна тӀехьа соцадаь. Цу тӀехьа доагӀа. Иштта вай хӀуннагӀа дале, вай барт хургбола хӀама дий, оаш керте хьаэца дезар фуд? لا إله إلا الله محمد رسول الله багара хьадоагӀаш вале, бусалба саг ва шоана из. Цунца моастагӀал ма ласташ. ТӀарикъата вале ма ласташ, веце ма ласташ. Усама бин Зайд яхаш, тӀехьара цхьа масал тӀахьоадергда шоана. Из хиннав пайхамара асхьабашта тхьовра пайхамар волча заман да из. Из Усама бин Зайд пайхамара асхьаб хиннав из. Из вахийтав пайхамара цхьан метте. Мишта вахийтав из? Цу метте хьабоагӀаш бола наха духьала ухаш, хӀанз вай меттала аьлча, рэкетёр леладеш цхьа саг хиннав, шийна тӀехьа тоаба йолаш. Нахагара хӀамаш дӀадоахаш. Кераста саг хиннав из, бусалба иман дилла хиннавац. ТӀаккха вахийтача цу саго, пайхамара из аьннад, иман дӀахьалхадоаккхаргда Ӏа, иман ца дуле, гӀазот дӀадетта Ӏа. ДӀавахача, тхо пайхамара хьадаьхка асхьабаш да, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, Даьла раьза асхьабашта. Оаха дин дӀакхайкадергда. Моттиг ергья, аьнна аьлча, оаш иман дилла деза, цар иман дилла деза. Оаха иман дилла дац аьнна, духьал эттав из. Духьал эттача, гӀазот да шоана. Пайхамара асхьабаша цӀаккха гӀазот дӀакхайкаде мара гӀазоташ даь дац. ГӀазот дӀа ма кхайкадангехь, гӀазот дӀадоладенначул тӀехьагӀа бусалба нах котбала болабелча, уж нах байтаб. Из хьалхалатташ вола саг вадув. Усама цунна тӀехьа вадув. Амма бакъда Усамал хьалха цӀаьхха асхьаб водаш хиннав. ТӀаккха дӀатӀаводаш вола саг, ше дӀавахалургвола саг, ма хенгехь сацав-кх из, ший низ бийха бале, е кӀаьдвенна вале, е ше раьза волаш саца вале, Аллаху аӀлам, ховр Даьла, сацав-кх саг. Цо юха тӀавийрза, хӀаьта асхьабо хьалъайдаь тур тохкаш шийна. لا إله إلا الله, аьннад цо. Из бе долаш дола тур цо иман дуллаш укх асхьабо аьнна хиннад. ТӀехьа тӀалатташ вола Усама дӀахезад из, дӀаходаш цо гиба теха, дӀаштеха, чешна букъа тӀа арадаьккха. Из саг вар. Цу сахьте хабар пайхамарга хьакхаьчад. Усамо لا إله إلا الله яхаш саг вар. Из нах боабеш, асхьабаш боабеш, геттара во саг ва хьона из. ТӀаккха юха цӀавоагӀаш, пайхамарга тӀавахав из. ТӀавахача, пайхамарга аьннад цо, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший къамаьл дӀадоладелле хьалха, пайхамара хьаделле хьалха: «Я РасулаллахӀ, хьа асхьаб хьанехк вийна вар цо, хьанехк вийна вар цо». Ший ӀаьдагӀа шийна оправдани лийхай цо. Иззал вар из, тха турах кхера вар. Иман диллар хьона цо, аьлар хьона цо. Пайхамара аьннад, иштта вар из аьнна аьлча, пайхамара аьннад: «لا إله إلا الله аьнна дарий цо?» يا رسول الله، لا إله إلا الله аьннадар цо, тха турах кхеравенна, аьлар цо, аьннад цо. Пайхамара цу кӀен дош да-кх: «أشققت عن قلبه», аьлар пайхамара. Ай, цун дог хьадоададаь, из кхеравенна аьлар, кхеравенна аьлацар, цун дега чу хьажа вар. ТӀаккха кхайра цунна ший харцо. «يا رسول الله», аьлар цо, Даьлагара вехаш аьнна. Хац сона, аьлар пайхамара, кхоана доагӀа дола къематди хьадеча, Дала махьшаре хьо а хьавоалавергва, لا إله إلا الله яха дош хьадоагӀа. لا إله إلا الله яха дош со яххашехь саг вийр ва хьо аргда, фу дергда аз цунна, аьлар цо. يا رسول الله, мохь техар из, вийлхар из. ШафаӀат де, веха со, аьлар цо. Кхозза аьлча, кхозза аьннад пайхамара: لا إله إلا الله яха дешах фу дергда хац цунна. Цул тӀехьагӀа, пайхамар венначул тӀехьагӀа, цхьа зама яьнначул тӀехьагӀа, Ӏаьла волча заман фитнат юкъедаьннад бусалба наха, бусалба нах вӀашагӀлеташ. Ӏаьлас Усамага саг вайтав. Усама, соца латабале цо. Бусалба нахаца тӀом эттаб. ЧӀоагӀа фитнат даьнна, дукха бусалба нах шийла байна, Ӏалла ца эшаш долча хӀамашта. Ӏаьла цу сага юхавахийтар йоах. Ӏаьла, аьлар цо, йоах. Ӏа яхе, аьлар, лом дий, цун бага дӀашоргва со. Амма бакъда ши бусалба саг вӀашагӀлетача, со дийна волаш вац. Ший из карагӀдалар кхийрав из, бусалба саг вер ший карагӀдалар. А вай фу ду? Вай мичахьа маьрша да? Вайга ца ховш, дӀатотте а вай кийча ма дий вай. Деций? Машина цискаш тӀера саг ва. Цу чу баш-баш нах ба шоана. Арахьа а дунен чу баш-баш нах ба, разный нах ба, шиӀиташ болаш ба, разный кхы-кхы Ӏакъидаташ долаш ба. Бусалба саг вий из ва. Тахан вай мехка воаш лелалургдар, вай къам декъалургдоаца хӀама вӀаштӀехьа ма доалла, цхьан хӀаман тӀа, цхьан мазхӀабан тӀа лоралуш. لا إله إلا الله محمد رسول الله яхача цу хӀаман тӀа лоралуш дӀагӀоргда вай, тахан шиӀиташ чу а боалабе, уж лелабе вайна могаргдац. Нах эгӀабергба. ДӀаяхийта йиш яц, хьаяйта йиш яц, даьза вай сиха нах да вай. Вай сиха нах долга хьаховш, арахьа вайна из мерза ду хьашт даккха гӀерташ. Цхьаннахьара тӀехьара низ тӀалатташ цхьа хӀамаш да. Валлахь, дале шоай моттиг лорае хьажа, оаш дергдар фу дар, вай нах бебаргболаш, вай нах бахаргболаш. Саг йоалийна. ВӀаштӀехьа шоаш духьа шоллагӀа йоалае. Дика хӀама де, кӀалвиса хьал, дукха кӀалвиса моттигаш я шоана вай. Валлахь, низ дӀа ма кхаччалца. ВӀалла лелабе, къонгаш боацаш, боккхий нах ба шоана вай Назране. ХӀанз сиха саманахьа телефон дийхай со. Тахан саг ваха везаш вар, тахан кхийцар саг ваха. Цхьа бутт хьалха хиннав со цу йоах саг йолча. Сога йоах цо, хье хьавера, йоах цо. Кулг хьачудайта иштта, во хьауза беза хьона, йоах. Со вицвалар кхер аз. Мегаргда, нани, аз хьауза, хьаелларгья хьона, аьннад аз, хьай паргӀата Ӏайжа ма яр цо. ТӀаккха со дӀавахар кхераш, со маьждиге наьха гӀулакха дӀа-хьа вига гайнав, малхбуза ламаз даьчул тӀехьагӀа сай боккхий нах ийца дӀавахав со. Почти под 100 лет из иштта гӀажа дӀавоагӀар аьнна латт из йоах саг, тхо кхоана дӀачудаьлча. НиӀ хьайийллай цо, дӀачуяха Ӏайжа, ший ниӀ йийла латта, ший Ӏайжар кхер из. А ниӀ къайла латташ со дӀавахар хийрай из. Сагото я шоана чӀоагӀа. Валлахьи, из йоах саг бӀаргаяйнача хана, сайна, сай дегӀа эхь хетар сона. Э, мича мотӀа ва са хӀама со. Хьо дӀавахар кхераш, укхаза латта 2 сахьат даьннад со, йоах цо. Из деций дин, царна гӀо де хӀана долхац вай цхьан сага? Царна гӀо де ваха со дӀавахача, цу кӀалбисача наха гӀо деш зӀамсаг венавар аьнна, сона мича хезад? Кашамашка порядок е вай долх аьлча хьабийхача, цига хьавар мишта ва со? Уж моттигаш, уж яций вай Даьла духьа? Цу метте хила дезаций вай? Дала дика хӀама хьадайта товфикъ лолда шоана. Шо вӀашагӀкхийтта хоза. Аз шугара пайда ийцар шоана. ХӀанз со сега кӀаьдвенна вар хьавоагӀаш, хӀанз сона дика зарядка йир оаш. Дика телефон гӀули зарядка кийчъяь Ӏайилча, из санна хӀанз. Ялахь, иззал уж дика кегий нах хилча, кхы чӀоагӀа болх бе беза оаха, кхы чӀоагӀа наха къахьега деза аз аьнна, сона шугара пайда баьлар. Дала дукха доахалда шо, Дала сий долда шо, Дала шоай дезалах беркат доаккхалда шо. Дала дика хӀама хьаде, денгара де массанахьа иман, товфикъ Дала совдоаккхалда шо. Укх чу эггара хозагӀдар сайна хийтар а да аз, шо баш-баш дола нах дий, цхьана хоза иштта дахар, из хоза ниӀмат да шоана из. ХӀанз дӀабӀарахьежача хьона сона шун уйлаш, гӀулакхаш баш-баш да, но цхьан дика хӀамо вӀашагӀтехад шо, бусалба дина вошало вӀашагӀтехад шо, из вошало.